It is. La primera captura. ¿Tienes tijera? Yo no traje nada, no. Había como una revoltura con la redonda ahí y le tiré pasadito y picó el toque. Ajá. Seguro. Mira, la weá tiene la weá re fea ahí. A la devolución. Sí.
por él, po. Es por él. Cabeza. Hola, mira cabeza, weón. Grandota la weá. Rígida, weón. Cabeza Julia. Oh. Mira, por él, weón. Ahí estamos, mira. Está ahí, weón. Es por él. No, ahí está. Oh. Ahí está.
Oh, esa viene fuerte, sí. Oye, Freddy, va a empezar a llenar y a pegar más fuerte. Te digo que va a empezar a llenar y va a pegar más fuerte la weá. ¿Te digo, cachorra? Oh, me soltó, me oh. Es juré esta weá. Está bien, esa weá. Este es Jurel parece, hermano. Parece que... A ver, cabeza la caga. Oh, la mega cabeza, weón. Sí. ¿Ah? ¿Ah? Compa, ¿la quiere? ¿Ah? ¿La quiere? Ya. ¿Ah? Ya.
Pensé que era jurel porque no tiraba nada. Jurel. ¿Sabes qué pasa, Freddy? Tan lejos.